Bonzour, se Desouza. Bienveni lor mo senn sur Écoute mes idées. Mo la pou partaz tou mo bann ide gratis pou tou Morisien. Azordi, mo pou koz enn tipe lor nou letan travay par semenn. Mo trouve dan Moris ki nou travay 45 er-d-tan par semenn. Kifer dan nou pei Moris, nou tou bann Morisien, nou pe bizin travay 45 er-d-tan par semenn? Kan nou get bann lezot pei, konpare ar zot, kan nou get bann lezot pei, kouma Eropeen, zot travay 37 er-d-tan a 38 er-d-tan par semenn. Ek bann lezot pei dan Lamerik, an grosso modo dan Lamerik, zot travay 38 er-d-tan a 40 er-d-tan par semenn. Mo trouv sa enn tipe inzis, dan Moris nou travay 45 er-d-tan par semenn. Li ti pou bon ki le gouvernman e Minister di Travay kapav pran enn bon desizion. Fer retir 5 er-d-tan ler travay par semenn, fer li vinn omwin 40 er-d-tan par semenn. Koumsa, nou tou nou bann Morisien pa pou tro fatige sa kantite letan travay ki zot travay la, zot travay enn tipe mwins, 40 er-d-tan par semenn, li pou enn soulazman pou zot. E zot pou pli lib dan zot lavi. Li ti pou bon, Minister di Travay get sa video la. Pran sa lide ki mo pe donn zot la. Mo pe donn sa lide la kado. Zot pran li, zot servi li. E kapav fer enn sanzman pou nou pei Moris, fer li vinn pli meyer. Mersi pou tou bann dimoun ki get sa video la.